Cic saor seo anois le tógaint. Gan aon scór fós sa chluiche seo agus é tosnaithe anois le cúpla nómant. Titeann sí gairid istigh ansan. Tá Vinny Claffey. Vinny Claffey dul ina treo ag iompú agus an chéad scór den gcluiche aimsithe aige d'Uíbh Fhailí. Cic amach á thógaint ag an cúl báire Gavin Tonra. Paul Ross ag éirí ach an liathróid ag imeacht uaidh seo. Máistreacht luath sa chluiche ag Uíbh Fhailí. Iad ar an ionsaí arís anseo ach istigh ansan tá Dónal Ledwith. Amach leis siúd go Mel Keenahan. An liathróid glanta síos fan an chliatháin aige siúd ach seo poc istigh ina aonar ansan tá Niall Sheridan ag teacht amach. Iarracht uaidh siúd ach an iarracht imithe rófhada ar thaobh na láimhe clé agus an chéad sheans sa chluiche ag Longfort curtha ar fóraoil aige. Tá's aige féin an botún atá déanta aige. Ken Furlong anois ag an dtaobh eile. Gan aon ghaoth gur fiú trácht uirthi anso um thráthnóna i bPáirc an Phiarsaigh. Enda Barden ag éirí go hard ach isteach go dtína dheartháir Paul Barden anois, é siúd ag cruthú spáis. An iarracht tógtha aige agus an cluiche seo cothrom anois. Cúilín an taobh. Ana-scór faighte aige, an briseadh go tapaidh agus na foirne ar chomhscór. Slua breá bailithe isteach anso, os cionn 4,000 duine agus go deimhin cuirfidh moill ar thosach an chluiche leo. Seo é Roy Malone anois. Uíbh Fhailí ar an ionsaí arís. Isteach go John Greene. Seo Greene anois agus é ag iarraidh slí a dhéanamh tríd falla ansan athá curtha in airde ag leathchúlaithe Longfoirt. Iad fós ar an ionsaí. Niall Keenahan anseo anois, é siúd a d'iarraidh slí isteach a dhéanamh agus an scór aimsithe aige. Pointe breá aige, 10 nóimeat imithe sa chluiche seo anois. David Blessington anseo anois, seilbh leathchúlaithe Longfoirt ag déanamh go maith. Glanta amach ag Cathal Conefrey. Enda Barden anois. Máistreacht lár na páirce ag Longfort anois. Roinnt gluaiseachtaí deasa á gcur lena chéile acu. Smullen ina seasamh ansan ag lorg na liathróide ach is é Páraic Brady a fhaigheann é. Páraic Brady amach go dtí Páraic Davis. Barden anois arís. Trasna go dtí uimhir 7 ansan. Tá sé siúd i bhfad óna ionad. An feall déanta. An buntáiste á thabhairt ag an réiteoir an gcéad uair ach an fheadóg séidte aige ar an dara iarracht agus cic saor a bheidh ann ag Longfort díreach os comhair na gcuaillí amach. Davis féin a thógfaidh an ceann san. Ní ceart go mbeadh mórán fadhb aige ar aon chor. É ag tástáil na gaoithe ach is beag gaoithe atá ann. É tógtha go gairid aige. Trasna ansan ag fuireach leis gan éinne á mharcáil. Paul Barden agus an ceann san go hard agus go cruinn. An scór sin aimsithe ag Paul Barden agus é ag seasamh ansan gan éinne ar aon chor ag faire air. Seo é Trevor Smullen arís anois. An-chuid imeartha á chruthú aige siúd dá thosaithe. Niall Sheridan anois, seilbh na liathróide. Isteach sa chúinne leis siúd. Isteach go dtí Davis arís. Davis ag iarraidh spás a chruthú dó féin agus an spás cruthaithe aige agus an scór sin aimsithe aige. Agus i ndáiríre píre, an lámh in uachtar fé láthair ag tosaithe Longfoirt ar chúlaithe Uíbh Fhailí. Cathal Conefrey ag éirí go hard ansan, an liathróid san buaite aige. Seasamh amach uaidh tá Enda Barden. Enda Barden anois ar ruathar. Cuma an-chleachtaithe ar Longfort sa chluiche seo, na pasanna go léir á seachadadh go cruinn acu. Davis arís anois le seans eile ar scór aige agus bearna beag deas de thrí chúilín anois oscailte acu. Cluthar acu siúd féachaint ar an gcluiche. Seo chugainn Longfort arís anois ar an ionsaí. Trevor Smullen, fear atá ag déanamh an-chuid reatha, tá sé ar fud na háite. Deacracht ag cosantóirí Uíbh Fhailí plé leis ach ní an t-am seo. James Brady istigh ansan agus Enda Egan ach an liathróid imithe uaidh siúd isteach go Trevor Smullen. Paul Barden anois leis an pas isteach go dtí Páraic Davis, seans ar chúl aige! Ó, conas a chaill sé an seans sin? Bhí sé glan tríd. Ní raibh éinne beo istigh ach an cúl báire idir é is an líontán, ach amach a d'imigh sí. John Ryan anois, trasna go Mel Keenahan. Ag éirí go hard chun an ceann san a ghreamú atá Claffey arís. A fhear timpeallaithe aige agus é ag déanamh ruathar anois isteach. Ag lorg duine éigin chun an liathróid a sheachadadh chuige aimsíonn sé James Grennan agus an scór aimsithe ag James Grennan agus aimsithe go deas aige. Dúnadh an bhearna arís go péire. Gavin Tonra leis an gcic amach. Í ag tuirlingt i lár na páirce. An ceann san buaite ag David Blessington. Agus nach fuinte atá sé ag ruathar síos na páirce. An cic tógtha aige go hard. Bhfuil sí maith go leor? Tá! Agus an cúilín aimsithe aige arís. Ken Furlong as a lámha. Seo é John Greene anois. Tugtha anuas ach an imirt leanúint ar aghaidh. Cluiche breá peile ceart ansan. Imirt ag taisteal ó cheann ceann na páirce agus seo chugainn Uíbh Fhailí arís. Malone isteach go dtí Vinny Claffey. É siúd dul thimpeall ar a fhear. Seans ar chúl aige. Bhuel, thóg sé an, b'fhéidir, an ba chinntí dó an cúilín. 5 nóimeat isteach sa dara leath anois atáimid. Ciarán McManus anois d'Uíbh Fhailí. Síos go Martin Mulready é stoptha, gearrtha amach aige siúd. Seo chugainn Páraic Davis anois. An t-ionsaí briste suas acu agus iad féin anois ag malartú na himeartha. Paul Barden le ceann ard. Agus nach breá na scóranna atá á n-aimsiú ag an bhfear seo sa chluiche seo um thráthnóna. Páirc an Phiarsaigh ag féachaint go breá anso um thráthnóna. An pháirc go hiontach agus an imirt go maith, go hiontach do James Grennan agus é siúd ag caochadh na súl arís an liathróid tugtha síos dtí'n taobh eile agus an cúilín aimsithe aige siúd. Na foirne ar comhscór anois. An imirt ag géarú ábhairín. Ciarán McManus isteach leis ach blocáilte síos go hálainn ag Paul Barden. Blessington anois leis an liathróid. Amach go Enda Barden. Isteach go dtína dheartháir Paul. É siúd a d'iarraidh an cleas céanna a dhéanamh atá ar siúl aige ó thosach an chluiche, ag cruthú an spáis dó féin, a dhóthain spáis agus triúr de chosantóirí Uíbh Fhailí ag seasamh ansan agus gan mórán fonn orthu aon rud a dhéanamh mar gheall air. Fós an imirt an-chothrom ar fad. Cic amach ag Ken Furlong. Greamaithe ag McManus. Seo é Seán Grennan anois. Greamaithe go deas ag John Ryan. Roy Malone anois agus seans aige ar chúl agus ana-shábháil ar fad istigh ansan ag Gavin Tonra. Bhí deabhradh air go raibh an cúl aimsithe aige ach bhí an cúl báire inniúil go maith chuige. An fheadóg séidte ag an réiteoir. Seo chugainn arís anois é. Ana-chic tógtha aige ach ana-shábháil go deo istigh ansan. Is beag uair go mbíonn seans ag Longfort buachaint ar Uíbh Fhailí ach tá cuma na maitheasa orthu inniu. Seo é Smullen anois arís. Comhimirt dheas arís acu. Barden tugtha chun talún ach an imirt ag leanúint ar aghaidh, seans ar scór arís acu agus an scór san aimsithe ag Liam Keenan. Barden éirithe chun talún arís ach Longfort ag taispeáint go bhfuil fiacail acu ar an dtráthnóna seo i bPáirc an Phiarsaigh. 3 chúilín idir na foirne anois. Scór amháin dá mbeadh dá mba chúl é. Na foirne seo ag lorg áite i gcluiche ceannais Chorn Uí Bhroin i gceann coicíse. Le cúnamh ó John Ryan anois i seilbh na liathróide é ag féachaint thimpeall. An liathróid buailte aige agus é ag taispeáint go bhfuil na scileanna peile gach pioc chomh foirfe aige leis na scileanna iomána. Aon chúilín amháin anois idir na foirne, na buaiteoirí dar ndóigh ag tabhairt aghaidh ar bhuaiteoirí an chluiche idir Laois agus an Iarmhí i gceann coicíse. Agus tá áit sa chluiche ceannais sin á lorg ag Longfort. Seo chugainn arís anois iad. Liam Keenan. D'iarraidh an bhearna a dh'oscailt arís. Smullen arís. Agus an scór sin tógtha arís go deas aige. Agus caithfear a rá go bhfuil tosaithe Longfoirt ar fheabhas an tráthnóna. Ní hé méad ach caighdeán na scóranna. Gortú beag bainte do Smullen ansan ach é thar n-ais san imirt arís anois. James Grennan ag lorg tacaíochta. Déanamh isteach i dtreo an chúil, an tacaíocht san faighte aige ó Barry Mooney agus ó i bhfad amuigh, an gnó déanta aige siúd arís agus cá bhfios nach ar chomhscór a chríochnódh an cluiche seo agus go mbeadh am breise againn. Nóimeat nó dhó fágtha anois agus pé rud lena chois a imreoidh an réiteoir. Ach Longfort arís, nílid ag teip mar a dhéanann go minic i ndeireadh an chluiche. Seans ar scór arís anseo anois ag Smullen agus é sin aimsithe aige agus éist le lucht tacaíochta Longfoirt agus iad ag béiceadh agus iad anso go tiubh is go tréan. Longfort agus an Iarmhí.